waith yng nghanol. Gwir yw gair fe ddeil yr ior i agor llwybr drwy môr, lle byddo ffydd fedd yr ef ddŵr pyr o'r graig am anna o'r nef. Deil i waredu heb lescau ei blant siac llewod yn y ffaen. Fe'n ceidw eto rhag pob nam yn ffwrn y byd a'i ysol fflam. Feddwr y Duw lle caffo ffydd ar ôl bob croes rhywbeth y dydd. Daw at dreiniaid fel o'r blaen, o'i gariad mawr i dreiglo'r maen. Nawfed Penny. Yn emyn hyfryd gan Gwilym ar Hughes Fewnidog yma, yn y canol y ganrif ddiwetha, dyn yr 20fed ganrif gwelodd gymaint o ddinistr, a dyn ni'n gweld eto rhyfeloedd yn gwm cwmpas y gewn ni gyfle yn y man i fod yn cofio am hynny eto. Yn meddwl am y llwybr yna, agor llwybr drwy y môr, yr un sydd hefo'i blant i gosod nhw'n y ffau ac yr ysol fflam. Nawn ni ddarllen salm efo'n gilydd. Salm 100 ydi hon, yn salm gyfarwydd i ni. Ac yn sôn am ddod i mewn i byrth yr arglwydd, i mewn i'w gwmni, mewn i'w gynteddau. Ac fe gawn ni sôn wedyn am y pyrth hynny mewn gwirionedd ac am y drws mae'r arglwydd yn ei agor o'n blaenau ni. Os ydych chi'n gallu gweld y salm, mae yna 5 adnod yma, nawn ni ddarllen hi efo'n gilydd. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd, yr holl ddaear, a ddolwch yr arglwydd mewn llawenydd, dewch o'i flaen a chan. Gwydbyddwch mae'r arglwydd sydd yw, ef a gwnaeth, a'i eiddo ef ydym, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd. Y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a genhedlaeth.
Yna cael cyhoeddi daioni yr arglwydd. Dod i mewn i'w byrdd sef ac yn bendithio ei enw. Dod gyda diolch. Nawn ni ddarllen i o'r 6 neges yma at yr eglwysi yn Asia, sydd yn cael ei cyfleu drwy Ioan. Ioan yr Apostol, a Ioan sydd yn ngharchar ar Ynys Patmos ac yn negeseuon gan yr arglwydd Iesu Grist. Da chi wedi gwneud y dda iawn i ddilyn drwad efo'r rhain, da ni wedi astudio dipyn arnyn nhw wedyn yn y seiat a gweld i bod nhw'n negeseuon ar yn cyfer ni heddiw yn yr eglwys yn sicr. Da ni'n mynd i Philadelffia y bore yma, y lle mae'n gariad brawdol. Philo ydy'r cariad brawdol yna ar lle hynny, lle mae hynny yn digwydd. At angel yr arglwydd yn Philadelffia, ysgrifenna. Dyma mae'r un sanctaidd, yr un gwir yn ei ddweud. Yr hwn y mae allwedd Dafydd ganddo. Yr hwn sy'n agor ac ni fydd neb yn cau, ac yn cau a neb yn agor. Gwn am ddyweithredoedd, a dyma fi wedi rhoi o'th blaen, drws agored na fedr neb ei gau. Gwn, mae ychydig nerth sydd gennyt, ond cedwais fy ngair ac ni wedais fy enw. Wele, rodda fi ti rai o synagog Satan sydd yn ei galw ei hunain yn Iddewon a chwythau heb bod felly. Dweud celwydd y maint. Wele, gwna fyddint dod ac ymgrymu wrth dy draed, a chael gwybod i ni dy garu di. A mi ti gadw fy ngair i ddyfalbarhau bydda fi'na'n dy gadw di, ac awr y prawf sydd ar ddod ar yr holl fyd i brofi trigolion y ddaear. Rwyf yn dod yn fuan, glyna wrth yr hyn sydd gennyt, ac i neb ddwyn dy goron di. Y sawl sy'n gorchfygu, fe'i gnaf yn golofn yn heml fy niw i. Ac nid a allan o ddi yno byth, ac ysgrifennaf arno enw fy niw i, ac enw dinas fy niw i, y Jerusalem newydd, sy'n disgyn o'r nef oddi wrth fy niw i, am henw newydd i. Y sawl sydd â chlistiau ganddo, randawed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Byddai bendith Duw ar y darllen yna ar brando o iair. Digon i ddweud wrth yr eglwys yn Philadelphia, dim beirniadaeth y tro hwn, dim ond anogaeth iddyn nhw. Ni sefyllfa bechan, sefyllfa o orthrwm hefyd ac o brawf sydd ar ddod iddyn nhw i fod yn dal ati ac yn glynu wrth i ffyddau cred. Mi allai hon fod yn neges ar gyfer Gwyl Ddewi hefyd yn gallu yn neges i'r eglwys. Maen nhw'n bechan, maen nhw'n dal ati, a maen nhw'n cael eu hannog fel y Dewi Sant yn annog i lynu wrth i ffydd a'i cred a'i gwneud y bethau bychain. Nawn ni ganu pennill os gallwn ni, gan feddwl am yr drws agored yna mae'r arglwydd yn ei osod o'n blaenau ni. 337 ydy'r emyn, ydyn os gallech chi ar y sgrin sgipio ymlaen, rhyw chydig ac ddod ni nôl at yr emyn yna wedyn. Mi ganwn ni dim ond un pennill o emyn Ann Griffiths sydd yn rhoi diolch am y drws agored yma. Mae hi'n ei weld yn agor o'i blaen yn y nef. Mae'r arglwydd yn ei agor ar ei chyfer hi oherwydd ei awdurdod a'i allu mawr i fod yn datgloi ac i fod yn agor pob drws, a mae o'n dewis i agor o'n blaenau ni, o'n blaen ni welaf drws agored a modd i hollol gario'r maes. 337, ganwn ni bennill. Diolch i chi, Mayda. Amen.
Can Griffiths yn rhoi diolch am y drws agored yna. Arglwydd yn ei gyhoeddio o'n blaen, gawn ni gyfle i feddwl beth ydy'r drysau sydd o'n blaenau ni. Beth ydy'r cyfleon sydd ganddo ni. Cyfle yma, weddio, yna i rannu hefyd, yn ei falch o bob geiriau rwsyd a gweddiau sydd yn cael ei rhannu mwyn i ni gael cyfleu yn gweddiau yn hynny'n rhoi llais rwsyd i'n cri ni dros yr hyn sy'n digwydd o'n gwmpas ni ac yn y byd heddiw yma ac yn yr Wcrain falle yn arbennig. Dwi'n diolch i Mayda am ddod o hyd i'r weddi yma ac am ei ffasio hi mlaen a dwi'n ei ddefnyddio honno hefyd yn rhan o'r weddi y bore yma. Dwch i ni weddio. Dyw ein tad a thad ein Arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti am bob cyfle i ddod ata ti. Diolch i ti am y drws agored sydd i ddod i dy bresenoldeb di dy hun. Rwy ti di agor o, rwy ti di ddatgloio i ni, drws i'r nefoedd. Rwy ti wedi rhoi yr carcharwr yn y carchar ac wedi cloi hwnnw yn y fan honno. Rwy ti wedi gorchfygu yr un drwg Arglwydd. Ond dyn ni'n gofidio. Dyn ni'n gofidio eto bod effeithiau yr un drwg gan drydioni ninnau Arglwydd am pechod ninnau, eto ar waith a'i ganlyniad i weld yn y byd o'n cwmpas ni. A ddeu ninnau'n beiau Arglwydd wrth i ni agosau ata ti yma y bore yma. Dyroi ni yn ôl dallu mawr di dy hun, yn gwendid ac yn sefyllfa bechan ninnau bellach. Yn erth i lynu wrtha ti, i ddal ati i thwasanaethu di o Arglwydd Iesu, ac i gymryd yn nerthu oddi wrthi ti bob dydd ac yn ôl y galw sydd genna ti arno ni. Felly Arglwydd yn ein gweddio'n arbennig heddiw yma, ac yn wylo fel yr wylodd yr Arglwydd Iesu dros Jerusalem, yn una'n wylo dros yr Wcrain, dros yr hyn sydd yn digwydd yno, mewn gwledydd eraill hefyd, lle mae'r rhyfeloedd wedi bod ac yn parhau i fod yn effeithio ac yn dinistrio bywydau pobl. Dyn ni'n wylo Arglwydd dros yr rhai sydd wedi i gorfodi i symud. Wylo dros yr rhai sydd yn llochesu mewn selerydd ac yn lle bynnag y mannau loches i'w gael. Dyn ni'n wylo Arglwydd dros yr rhai sydd wedi bod yn dystion i ymladd ar ei strydoedd eu hunain. Wylo Arglwydd dros yr rhai sydd wedi i gwahanu. Rhieni oddi wrth eu plant, gwir oddi wrth eu gwragedd, teuluoedd oddi wrth ei gilydd. Dyn ni'n rhyfeddu Arglwydd at dygnwch y bobl yma yn yr Wcrain yn arbennig. A'r rheini sydd mewn angen endid yno ar hyn o bryd, dyn ni'n gweddio trostyn nhw Arglwydd yn yr angen yna. Diolch i ti am bob heilioni hefyd sydd yn golygu cyflenwi rhywfaint o'r angen corfforol yna sydd arnyn nhw Arglwydd. Gweddio dros lywodraethau, arnyn nhw agor ffiniau, gadael i bobl basio drwyddyn nhw Arglwydd, mewn trigaredd iddyn nhw gael dod i geisio noddfa a lloches. Ni'n gweddio dros eglwysi ac unigolion sydd yn rhoi lloches, yn rhoi noddfa Arglwydd ac yn rhoi yr pethau na sydd ei angen, pethau na feder neb gario hefo nhw ac sydd ei angen wedyn yn ddillad ac yn gynhaliaeth. Gweddio dros weithwyr meddygol, dros yr rhai sydd pob dinist yr Arglwydd yn mynnu parhau yn ei gwaith
i fod yn ymgeleddu. Yn gweddio dros Rwsiaid cyffredin Arglwydd. Y rhai sydd yn dangos i gwrthwynebiad ar hyn o bryd. Yn dangos mewn dewrder Arglwydd, yn gweddio dros yr offeiriaid hynny, yn yr eglwys Uniongred yn Rwsia. 286 ohonyn nhw wedi arwyddo llythyr llyn at awdurdodau Rwsia yn mynegu i gwrthwynebiad ar sail beiblaidd dros hynny. Diolch i ti iddyn nhw Arglwydd, diolch i ti bod nhw'n gallu codi llais mewn dewrder yno'n erbyn y gorthrwm a'r hyder. Yn gweddio Arglwydd a byddi di yn rhoi nerth ysbryd glân i ninnau hefyd i fanteisio ar bob cyfle rwy ti'n ei roi i ni fod yn cefnogi, yn cynorthwyo ac yn ymgeleddu yn hunain hefyd. Bydde di ninnau trwy yn geiriau, trwy yn gweddiau a trwy yn gweithredoedd. Dwi'n i fod y pethau hynny sydd yn sicrhau heddwch yn y byd. Yn wedig yn Ewrop ar hyn o bryd. Yn bod ni yn gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist ein Arglwydd. Weddio, fel y clywson ni sôn yma dros bawb sydd ar y meddwl ninnau yn ogystal. Gan ddiolch i ti Arglwydd am bopeth yr ydyn ni'n ei fwynhau. Helpa ni beidio i gymryd o ddim byd ohono fo yn ganiataol Arglwydd. Gofyn y pethau hyn i gyd yn denw, bydd na roddol batrwm o weddi i ninnau. Dwch i ni gyd weddio. Gweddi'r teulu hefo pawb y bore yma sydd yn gweddio'r weddi yma lle bynnag yma. Ein tad. Yr hwnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, neled dewysys, Neges yn nef, felly ar y ddear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara dynyddio, a maddau ein leddio. Fel yma ddiw ninnau ein ledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Eithir gwared ni rhag drwg, a ni seiddo sydd y deyrnas, a nerth a'r gogoniant yn oes Iesu. Amen. Fe ganwn ni emyn ymhellach 829, 2 bennill sydd yma, gan Moelwyn, ti Arglwydd nef a deiar, dyw hân calonnau gwyw. Disgyn gyfrinach marw, disgyn gyfrinach byw, rho glist i glywed neges, dy fywyd i dy hun. Rho lygad wel ei gyfle i wasanaethu dyn. A meddwl eto am yr drysau agored yna o gyfle yn yr Arglwydd yn ei roi o'n blaenau ninnau. 829. It's
Wel, gan feddwl felly am yr eglwys fechan yma, yr eglwys yn Philadelffia, a meddwl, ydyn ni'n dirmygu'r bychan? Ydyn ni'n dirmygu'r eglwysi bychain gan feddwl? Oedd oes gen nhw'n llawer o nerth, fedra nhw ddim cyflawni ryw lawer, felly fedra nhw'n gwneud cymaint. Gen nhw'n gymaint o aelodau, gen nhw'n gymaint o arian ac adnoddau ac ati. Yn aml, dydyw adeiladau nhw ddim yn fit for purpose. Ond eto, ac yng Nghymru, ac yn henwad ninnau, rhan helaetha'n eglwysi ni bellach yn bechan iawn. Yn 20 o aelodau a llai rhai ohonyn nhw, rhan helaeth ohonyn nhw, 10 aelod hefyd. Dydy'r arglwydd ddim yn gweld yr niferoedd yma na chdi. Nid dyna lle mae o'n edrych mewn gwirionedd, dyn ni'n cael hynny'n hanes Dafydd ei hun, bod Duw yn edrych nid ar sut mae bethau'n edrych o'r tu allan, ond sut mae'r galon yn edrych ar y tu mewn. Y Duw sydd yn gweld beth sydd yn y galon ydy'n Duw ninnau. Duw sydd yn gallu gweld be mae'r bobl yma, be ydy calonau'r bobl yma. Beth ydy'r baich sydd arnyn nhw, sut maen nhw am gyflawni bwriad yr arglwydd a hyrwyddo i deyrnas o. Small is beautiful, medde'r Sais felly. Wel, Duw yn gallu defnyddio'r bychan. Dyna di'r cysur i ninnau, os ni'n teimlo, yn bychan yn yn meintioli rwsyd, yn y niferoedd bellach wedi cael yn lleihau. Felly, mae'n gysur i ni bod yr arglwydd yn gallu yn defnyddio ni fel ac yr ydyn. Dyn ni'n gwybod fel mae wedi defnyddio unigolion ac wedi defnyddio eglwysi pan maen nhw wedi mentro allan ac wedi mentro tu hwnt iddyn nhw eu hunain rwsyd hefyd. Yr eglwys honnodd ar ei fentro cynnal crwsad yn America yn dechrau'r ganrif ddiwethaf, yn y 30au. A'r un person yna oedd yn mynnu bod yna hogyn ifanc yn dod efo fo i'r crwsad yna. Ac yn dweud, a hwnnw'n gwrthod dod, a mae'n dweud, wel, os ddoedi, ni gei di oriadau'r tryc yma. Gei di yrru'r tryc, a gei di'n gyrru ni gyd yno. Oedi wedyn, mi ddoi, meddo fo, Billy Graham oedd yr gŵr ifanc yna. A gafodd ei achub yn y cyfarfod, y bychan yna wedi cael ei drefnu felly, ac aeth ymlaen i ddweud wrth miliynau am yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n ymwybodol o allu Duw i ddefnyddio gweddiau pobl, chydig o bobl, a bobl oedrannus hefyd, meddwl am yr 2 chwaer yna, oedrannus ar Ynys Lewis, gweddio yno ar ei ddiwygio i eglwys. Ac fe ddaeth yn y man, 1950au, neu ddigwyddodd y diwygiad rhyfeddol yna ar Ynys Lewis ac yn yr Hebridus. Amryw o achosion felly ac enghreifftiau. Ydych chi'n gallu meddwl am unigolion a'r eglwysi bychan, falle ydych chi'n perthyn iddyn nhw, dyn ni'n perthyn iddyn nhw rwan. Fel yr oedd na unigolion wedi gallu rhannu, i cymryd eu cyfle yno, i ddweud yn dda am Iesu Grist ac i rannu hefo ninnau. A chan yr arglwydd ei hun yma'r allweddau sydd yn agor y cyfleon yma i ni. Yn y lun yn y fan yna o Drws agored, Duw sy'n agor drysau, Duw sydd ganddo yr allweddau yn llaw Iesu Grist ei hun. Fo sydd wedi cymryd yr allweddau yna. O afael y diafol, o afael tywysog y byd hwn, ac wedi agor porth marwolaeth, wedi agor y drws i'r nefoedd, wedi cerdded drwyddo fo ei hun, a does neb yn mynd i fedru cau y drws yna. Felly, mae'r ddelwedd yna o allweddau Dafydd yn dod o Eseia
penod 22. A chan yr un sydd yn eistedd ar orsedd Dafydd, can Iesu Grist ei hun, a mae allwedder ddaear ar nefoedd i agor neu i gau, ac mae'n rhoi yr allweddau neu mewn gwirionedd ar awdurdod yna i ninnau yn ogystal. Meddwl am y drws, beth ydy'r drws yma? Mae Paul yn sôn am drysau yn ei lythyrau yn llyfr yr Actau, drysau yn Ephesus ac yn Troas, ddim drysau llythrenol, ond cyfleon sydd yno. Meddwl bod yna drws llydan a ddawol yn agor i ni yn Ephesus. Yna drws agored wedi dod ar gael yn Troas. Yna rhyw gyfle wedi dangos ei hun yno, i fod yn mynd ac yn cyhoeddi'r efengil yno, dweud am yr Arglwydd Iesu Grist. Ac felly, dyn ni'n meddwl am yn drysau ni'n hunain. Lle maen nhw? Beth ydyn nhw? Diolch i Dduw amdanyn nhw. Ac yma nhw'n wahanol i bob un ohono ni ac i bob eglwys Neges. I'r eglwys ydy hon yn gyfan. Allwn ni feddwl yn bersonol, allwn ni feddwl fel eglwys hefyd. Beth ydy'r drysau yma sydd yn agor o'n blaenau ni yma? Drysau gyhoeddi. A drysau yn aml, dyn ni yn cyhoeddi yn aml trwy wasanaethu yn cydyn. A Duw yn agor drysau gwasanaeth o'n blaen ni hefyd, yn rhoi cyfleon i ni fod yn dod ochr yn ochr at bobl, mewn rhyw angen arbennig, ac i fod yn dangos trigaredd a chariad yr Arglwydd Iesu Grist tuag atyn nhw. Am blynyddoedd sy'n rhyw feddwl bod ni wedi gweddio a gofyn i'r Arglwydd am ddrysau agored i fedru gwasanaethu'r gymuned Gymraeg yma yn yr ardal yma. Gymuned yma yn aml iawn sydd yn hunan ddigonol, sydd ganddi hi bob peth mae gan bawb bob dim does. Rwy'n ei gilydd hefyd dros y pandemig yma, dyn ni wedi sylwi ar anghenion pobl, ac fe sylwon ni ac fe ddiolch i wrthi bod yno yng nghanol unigrwydd pobl. Yno yn sefyll gyda'n gilydd, roedd hwnnw'n drws agored iawn i ni, bod yno ar gyfer yn gilydd. Dyn ni wedi cael cyfleon i fod yn rhannu bob wythnos, i fod yn mestyn allan drwy'r we ac ati. Dyn ni'n rhoi cyfle i bobl feddwl am llesiant i ddod at ei gilydd eto. I ddod i gymdeithas dyn ni angen yn gilydd yn dydyn. Ac os welson ni unrhyw beth arall, ac os dysgon ni unrhyw beth arall dros y pandemig yma, dwi'n meddwl bod ni wedi dysgu cymryd yn cyfle pan oedd y cyfle hwnnw'n cael ei gynnig i ni. Os oedd yna gyfle i fynd i'r rwle, neu wneud rhywbeth arbennig, bachu ar y cyfle hwnnw. Gymeron ni'n cyfle pan oedd posib i ni gyfarfod, posib i ni addoli efo'n gilydd, dyn ni wedi gwneud hynny. Posib i ni ganu, dyn ni wedi gwneud hynny hefyd. Posib rhannu, gobeithio bod ni wedi gallu gwneud rhywfaint o hynny yn ogystal. Cymeddwl am yr cyfleon newydd ddaw, mewn cyfnod newydd i ninnau yn yr ardal yma. Cyfle o bosib i wneud eglwys mewn ffyrdd gwahanol. Cyfle i gasglu'n hyd mewn ffyrdd gwahanol. Cyfle i mestyn at bobl newydd, bobl wahanol, teuluoedd yn plith ni. Mae'r Arglwydd eto yn plith ni ac yn awyddus i ni gymryd yn cyfleon ar hyn o bryd. Lle mae eisiau ni feddwl? Be di'r cyfle mae'r Arglwydd yn ei roi o'n blaenau ni fel unigolion? A be di'r cyfle mae'n ei roi i ni fel eglwys? Sgwennwch nhw lawr.
Dyma beth yw'r cysylltiadau sydd gennych chi. Beth yw'n cyfle ni fel eglwys. Gweddiwch dros y pethau yma. Hynod o ddiolchgar bod yr arglwydd wedi rhoi gweithwyr i ni, bod yn helpu ni yn y gwaith yma. Yn y drysau mae o yn ei agor o'n blaen ni. Cwpl ifanc fydd yn dod i'n plith ni'n Sir y Fflint yn y misoedd nesaf yma. A dyn ni'n diolch am bob cyfle mae'n agor i ni. Mae gennym ni hefyd gyfle, dwi'n rhyw gredu yn ôl yr hyn dyn ni'n synwyro ar hyn o bryd. Cyfle i fod yn cynnig yn lletygarwch, dwi'n meddwl, efo'n gilydd i ffoaduriaid. Ac mae'n gyfle i ni feddwl am hynny, a sut y gallwn ni ymateb pan ddaw yr alwad, i ni fod yn rhoi lloches dros dro falle i'r rai sydd yn ffoi o ryw crau. Merched a phlant yn benna. Ni'n feddwl, ydyn ni yn mynd i fedru, be ydyn ni'n mynd i fedru wneud? Ydyn ni mewn lle i fedru ymateb i hynny? Ydyn ni mewn lle i fedru cefnogi nhw i ddod at ei gilydd? Mewn lle fel hyn, i fod yn cael rhannu bwyd efo'i gilydd ac i fod yn coginio, chymod rhyw bethau ymarferol felly. Meddyliwch amdano fo, gweddiwch drosto fo. Fod sy'n dda gallu ymateb pan mae'r alwad yma'n dod am lefydd ac am bobl i gymryd rhywfaint i mewn, deuluoedd felly, dros dro, o gennym ni restr o bobl y gallwn ni troi atyn nhw, y gallwn ni sydd wedi dweud ac wedi ystyried ac yn barod i fod yn agor i cartrefi, neu pa bynnag agoriadau eraill sydd ganddyn nhw. I feddwl am y cyfleon. Achos dydy cyfleon yn aml iawn ddim yn para am byth. Rhyw bethau dros dro ydyn nhw. Bethau sydd isio manteisio arnyn nhw rwan tra mae o ar agor o'n blaenau. Cyn iddo fo fynd, cyn i'r drws yna gau rwsyd, ac efallai drws arall agor. Ond i ni gofio, bod mae Iesu sydd yn agor y drysau ac i fod ynte hefyd, yn dweud wrthon ni am guro wrth drysau. Mae'r adnod yna i fyny o Mathew pennod 7 ac adnod 7. Curwch ac fe agorir i chwi, ceisiwch ac fe gewch. Iesu ei hun sydd yn agor y drws. A bod ni'n ddisgwyl weithiau, nid bod y drws yn llydan agored o'n blaenau ni, ond bod eisiau ni just curo. Just cael gweld os ydi o ar agor. Oherwydd yn sefyllfa'r eglwys yma ni gwendid. Yn sefyllfa ninnau hefyd, pa bynnag nerth sydd gennym ninnau. Yr arglwydd sydd yn rhoi nerth i ni guro. Ac yn mynd ati i'n helpu ni agor y drysau yma hefyd. Yn rhoi nerth i ni gerdded drwyddyn nhw. Yn defnyddio'r ychydig nerth yna i guro ac i geisio cymorth yr arglwydd i ni. A chofio hefyd mae fo'i hun ydy'r drws. Drws y defaid. Galw ar i ni ddod i'w byrth a diolch. I fod o yn cynnig ei hun i ni. Wrth ddweud bod yna drws agored ar yn cyfer ni. Wrth ddweud bod yr allweddau wedi'w troi bod yr drws ar agor a mae ef ei hun sydd yn ei agor. Fel mae o'n cynnig ei hun i'r eglwysi eraill hefyd yn sefyll yn ei canol nhw. Mae'n cynnig ei hun i'r eglwys yma hefyd. Dweud y fi ydy'r drws. Y fi ydy'r ffordd. Mae'r defaid i ddod trwyddo. Ac bod ganddo fo fath ofal amdano ni. Mae yna wobr yn ogystal. Fel sydd ac addewid ar ei cyfer nhw. Welswch chi lun o drws arbennig, ydych chi'n nabod y drws yna wedi'w peintio'n arbennig, dwi'n meddwl, ar gyfer
ar gyfer cydymdeimlo efo pobl Wcráin yn felyn ac yn las drws y capel ar y blaen. Dwi'n meddwl am yr drysau sydd ganddyn nhw rwan wedi ei chwalu, ond wedi'w newid a'r cyfleoedd mae'n hwsen i gymryd yn yr eglwys yn Wcráin hefyd. Bydd yna wobrau yn sicr. Bydd yna ddiolch am ei ffyddlondeb a'i ffydd nhw sydd yn parhau yno. Ti'n garwch i'r Arglwydd Iesu Grist. Mae yna ddewid y canw i codi yn bilar, neu'n golofn yn hydd Dduw, yn heml Dduw. Genon ni rai yma ar yr adeilad yma, dwi'n meddwl bydd yr heina'n dal i sefyll pan fydd pob peth arall wedi mynd. Rwysit, bydd y colofnau yna yn dal gyda ni oherwydd rhyw natur aros sydd gan golofnau. Yr pileri yma, oedd yr ardal yma, mae'n debyg yn dioddef, di ac yn fai, ac yr oedd pobl yn gorfod ffoi pan oedden nhw'n clywed bod y ddaeargryn, yn teimlo bod y ddaeargryn yn dod ffoi allan ac yn ffoi allan o'r dre. Roedd y colofnau yn cael eu hysgwyd yn aros gan amla. Mae'n y gynnig yma. Os byddwch chi'n ffyddlon, os byddwch chi'n deyrngar i ni, i'r arglwydd ei hun, mi byddwch chi'n cael eich gosod fel colofn a fydd posib i symud byth, na bydd yn mynd allan byth, na bydd yn gorfod ffoi yn heml Duw. Y Jerusalem newydd na sydd yn dod o'r nefoedd i lawr, byddwch chi'n rhan ohoni hi, rhan anatod ohoni hi. Efo enw newydd arni hi, pan fydd pob peth yn cael ei wneud yn newydd. A gwaith y Cristion, a braint y Cristion, a gwobr y Cristion hefyd, ydy cynorthwyo bod yn golofn yn achos Iesu Grist i gynnal y gwaith yn y byd. Yn gwendid ni, ac efallai bod ni'n teimlo'n ddin-erth ac yn bychan. Mae Iesu'n gallu'n cynnal ninnau, bo sydd o dan y golofn yma. Bo sydd yn gosod ni at yn gilydd yn yr adeilad yma sydd yn cydgysylltu a'i gilydd. Ef sydd yn agor drysau yn blaenau ni hefyd, ac yn rhoi pob nerth i ni allu cerdded drwyddyn nhw. Rwch i ni gofio am yn cyfleon, rwch i ni fod yn gweddio drostyn nhw. Rwch i ni blygu pen. O Dduw ein Tad, diolch i ti am bob drws agored. Diolch i ti am bob nerth wyt ti yn ei roi i ni giro, ac i ni ddal ati i giro. Am gyfleon i rannu drosta ti, am sicrwydd dy fod ti yn mynd o'n blaenau ni. Dy fod ti rhoi dy hun yn gwmni i ni hefyd. Wrth gerdded drwy drysau, wrth agor drysau, wrth fanteisio ar yn cyfleon yn y byd. O pan i Arglwydd, ystyried yn cyfleon fel unigolion, fel eglwys yma, fel eglwysi yn yr ardal yma, i fod yn dywasanaethu, i fod yn dangos dy gariad a trigaredd, teg at bawb sydd mewn angen yr trigaredd yna, heddiw yma Arglwydd. Mewn angen clywed am dy gariad a thobaith. O Arglwydd, nerthan ni'n dy waith, cynnal ni hefyd, ac adi ni fod yn bobl wedi cael yn grymuso gen i ti dy hun. Bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen. Ond tebyg, anwn ni emyn, gyfarwydd ni eto am yr eglwys. Mae'r negeseuon yma wedi bod ynglyn ag eglwys Dduw. Ac i ni gofio bod Dduw yn cyflawni fwriadau trwy eglwys. O ganddo fod y fath waith yn cyfernu. Bod i ni'r fath breintiau ac i ni fod yn rhoi y fath gyfleon
i ni hefyd fel i bobl yn y byd ac yn dragwyddol yn ei gwmni. 604, mae eglwys Duw fel dinas wych, 10 i edrych arni, ei sail sydd berl o didog werth, a'i mur o brydferth meini. Ac ymlaen, 604. Arglwydd Duw, ac yn ei draws ysbryd fan,